Hello, ripengrang, sakantinan rimchaksoa gitalgipa video-ona. Nikgipa na·simang ra·baenga ian lucky draw, lucky draw ra·baenga ripengrang. Ian na·simang nikenga le lucky draw aro ia lucky draw-ko jemon ra·kujaenga na·simang ripengrang, na·simang ta·rak ra·na gita man·aigenok. Ta·rak ra·boha, maina da·an offer on·engjokmo ripengrang, offer on·engjok, na·simang jemangan offer ra·na gita ska, offer man·na gita ska, screen-o on·gipa number na·simang contact ka·bo, unosa na·simang offer-rangko ra·na gita man·genmo ripengrang. Haida sabrang chanchinaba gnang ia kal·ara banoni samate chanchinaba gnangmo ripengrang. Ian jikjako ong·gipa lucky draw ne ripengrang, jikjako ong·gipa lucky draw. Ia lucky draw-ara mija November jani 23 tariko ong·ani date dongachim indiba dingtang dingtang man·dikarangni gimin kal·ako ong·atna man·jaha, indigimin da·o ian January 17 tariko kal·ako ong·atgen ripengrang, kal·ako ong·atgenok January 17 tariko, indigimin somoide bang·jaengaha, ian antisarangsan dongengjok, jemangan ra·na chanchinga, na·simang ta·rak ra·boha, indigimin ia ticket-ni kingsani damara 100, indigimin book-ko ra·ode 1000 ne ripengrang, indiba na·simang angni video-koni, angoniko ra·ode haida na·simang dingtangmancha offer-rangko man·naba gnangmo ripengrang, indigimin jerangan ra·na gita chanchinga, na·simang angni screen-o number-o contact ka·bo, unosa na·simang ra·na gita man·genmo ripengrang, indigimin prize-rangko nigenchim ong·ode ian 100 maidako prize-rangko man·gen chanchinaba gnangmo ripengrang. Ian first prize-de lak 15 donga ripengrang. Lak 15 first prize, second prize-ara ian TVS Jupiter, third prize-ara lak 5, fourth prize-ara TVS Ntorq, aro five prize-ara ian ong·enga Alto K10, six prize-ara lak 1 cash tangka, indigimin seven prize-ba lak 1 cash tangka, eight prize-ba lak 1 cash tangka, indigimin 9, 10, 11, 12-ona ian sakbrina on·enga 50,000 tangka cash ne ripengrang. Indigimin ian 13-gipa prize-ara ian Maruti Celerio. Ian ga·sugipa prize ong·a, indigimin na·simangna iano consolation prize-rangba bang·a on·a donga ne ripengrang, bang·a on·a consolation prize-rangko. Indigimin consolation prize-ara baita sakna on·a, baita dake on·a, na·simang chu·gimik ha·nagenmo ripengrang. Indigimin ripengrang, na·simang consolation prize-ko nigenchim ong·ode consolation prize-ba bang·en on·a donga ne ripengrang. Indigimin ian an·ching saoni bongaona nigenchim ong·ode sakbongana 20,000 on·enga, indigimin dokoni an·ching 10-ona niode sakbongana ian 15,000 on·enga, indigimin 10-oni an·ching sak 20 number-ona nigenchim ong·ode ian 10,000 ka on·enga, aro 21-oni 25-ona nigenchim ong·ode sakbongana ian 5,000 ka on·enga mo ripengrang. Ian consolation prize-ona namen nama, indigimin consolation prize-ba bang·en bang·a on·a mo ripengrang, indigimin ian sak 25-ona on·enga consolation prize, aro indigimin ia book-ko ra·ode na·simang book-ora maidako prize on·a, baita sakna on·a chanchinaba gnang. Ian book prize-ko nigenchim ong·ode first prize-ara lak 1 cash tangka on·gen, indigimin second-ara 50,000, third-ara 20,000 ne ripengrang, indigimin iano baditaoni badita ticket taria donga, na·simang nina gita man·gen, screen-o on·atgen, na·simang nie ra·na gita man·genmo ripengrang, indigimin aro jemangan ra·na gita chanchinga, da·an offer on·engjok, ja·manode haida na·simang ra·na chanchingo, ja·mano last-ona senge dongna man·janaba gnangmo ripengrang, indigimin screen-o on·gipa contact number na·simang ta·rak ra·boha, ja·manode haida na·simang man·janaba gnangmo ripengrang, indigimin an·tangtangni rasongko nina skachim ong·ode, na·simang ta·rak da·o ra·emna rasongko nina gita man·genmo ripengrang, indigimin da·alni video-de ian, video-ko nigimin like, comment, share, subscribe ka·na gualnabe, nisogipa sakantikon mitela.